Wike, when microphone no work, how FCT wan work? FCT Minister Nyesom Wike blast the Federal Capital Development Authority, FCDA, for Abuja sake of say microphone no work for im event. Wike say if FCDA no fit arrange ordinary microphone for event to work, how the FCT wan take work? The new FCT minister describe wetin happen as big shame to FCDA. Im cut warning give dem say make e no happen again for their life as far as say im dey come for event. Nyesom Wike na im be the immediate past governor of Rivers State. Im enter office for August after President Bola Ahmed Tinubu appoint am as minister. Wike first day as FCT minister make headlines as im cut warning for people wey don build houses wey no follow Abuja master plan, as im promise to demolish all of them. Dis na Glory Olozulu wey dey report for Wisdom Yard.